Timor-Leste hametin parseria UNEP hodi atende dezafiu klimátiku atu dezenvolve ekonomia azúl no sustentável. Iha marjen Konferénsia Oseanu Nasoins Unidas nian ba dala tolu iha Nice, Fransa, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, hasoru malu ho Diretór Ezekutivu Programa Ambiente Nasoins Unidas nian, UNEP, ho objetivu atu hametin kooperasaun ho UNEP iha área krusiál sira hanesan adaptasaun bazeia ba ekosistema, alerta antesipada no finansiamentu klimátiku. Enkontru ne'e diskute kooperasaun téknika no estratéjiku entre Timor-Leste ho UNEP, tanba Timor-Leste kontinua enfrenta dezafiu iha área mudansa klimátika, poluisaun ambiente no protesaun biodiversidade. Asuntu seluk ne'ebé ko'alia iha enkontru ne'e maka Timor-Leste nia progresu hodi formula nia polítika no planu asaun ba ekonomia azúl, ne'ebé iha hela faze finál hodi adota dokumentu atu sai hanesan baze ba dezenvolvimentu ekonómiku sustentável ne'ebé liga ba oseanu. Entre prioridade sira ne'ebé destaka maka luta hasoru poluisaun plástiku, liuliu lixu plástiku tasi nian, problema ida ne'ebé aumenta iha rejiaun oioin iha Timor-Leste. Diretora Ezekutivu Programa Ambiente Nasoins Unidas nian hato'o komitmentu forte atu kontinua apoia Timor-Leste, inklui projetu ne'ebé hala'o hanesan iha área ekonomia azúl, poluisaun plástiku no jestaun biodiversidade. Antes ne'e, Ajénsia ONU implementa projetu lubun iha Green Climate Fund, apoiu sistema alerta sedu hodi hala'o reziliénsia hidrometeorolojia iha Timor-Leste, husi tinan 2022 to'o 2027, ho orsamentu tokon 21.7. Adriano Verdial, GMN.